Ыраас биэрэк акция бүтүн республиканы хабар. Бу ый сэттис күнүттэн саҕаламмыт хамсааһын 10 күн устата барар. Нэһилиэктэринэн уонна улуус кырыныыссаларынан ааһар өрүс кытылын олохтоохтор ыраастыыллар. Аан бастакынан акция Сунтаар улууһугар буолла. Салгыы Мария Кобелянова. Бүлүү эбэ хотун биэрэгэр дьон мэлдьи элбэх. Ким эрэ таптыыр доҕорун кытары дьаарбайар, кэрэ сири кэрэхсиир күндү сирэ, онтон сороххо доҕотторо тастары кытта күннээн кураанах бытыылканы төкүнтэр аһаҕас, күөх эрэстэрээнэ. Ол суотугар эбэ хотуммут барахсан киртийэн, дьүһүнэ-бодото айгырыыр. Республика үрдүнэн ыраас биэрэк диэн айылҕа харыстабылын акцията тэриллэн, Сунтаарга сүүстэн тахса ыччат бэччээккэ анньыммытынан, куул туппутунан биэрэги ыраастааһыҥҥа бары күүһү уурда. Би акция чэрчитинэн бу туохтан бензозаправкаттан ыныраа пляж лесной пляж бытырдылы. Ол аата бу өрүс үрдүн Хунтар территориятын бартынлабыт. Оны таарыйа биһиги бу Ленина уулуссаны эме бартынлабыт. Бу маннык акциялар буолаллар олус үчүгэй. Дьоннор, оҕолор, ыччаттар түмсэллэр. Онно бу маннык акциялар хылын ахсын буолаллар олар. Үчүгэй буолута. Традиция курдук киллэрэргэ бионнук былааннаахпыт. Акция кыттыылаахтарынан устудьуоннар, оскуола үөрэнээччилэрэ уонна үгүстэрэ дойдуларыгар үлэлии-хамныы сылдьар үлэһит ыччаттар буоллулар. Сунтаарга эдэр ыччат общественнай түмсүүтэ элбэх. Ол курдук, бу да үлэҕэ үгүс кыттааччы түмсүүлэртэн кэлбиттэр. Аһара элбэх киһи муһунна, наһаа үөрдүбүт уонна маннык эдэр ыччат уосунан көхтөөхтүк үлэлиирэ олус хайҕаллаах дии саныыбын. Бэйэн төрөөбүт дойдуҥ ырааһырарын туһугар үлэлиир туох куһаҕана кэлиэ өтө бабыллай. Маннык акцияларга киһи элбэх киһини кытта билсэр, көрсөр. Уонна оттон үлэлии-хамсыы эдэр киһи үлэлии-хамсыы сылдьара туох да куһаҕана суох дии саныыбын. Онон туох баар эдэр ыччаты барытын маннык акцияларга көхтөөхтүк кыттыҥ диэн ыҥырабын. Ыччат күүһүнэн ытык эбэбит биэрэгэ бүгүн ыраас. Онтон сарсын хайдах дьүһүннээх буолара биһигиттэн, олохтоохтортон тутулуктаах. Мария Кобельянова, Роман Уаров, Саха телевидениетэ.